Wel, dwi'n meddwl bod y lle yn le ardderchog i dynnu sylw at yr adeilad mae i ddechrau. Mae'n adeilad mor wych, a mae o wedi bod yn fodd o gadw rhywbeth da ni'n beryg o'i golli, o'n i bai bod ni yn cadw adeilad fel hyn, ynddo, terracotta a'r tiles yn o'r blaen, mae o yna i gadw i'r cenedlaethau sydd i ddod. Do you have any favourite features, anything you found particularly interesting? Tiles, dwi'n meddwl. Mae'r tiles yn anhygoel o neis yn da. Dwi'n cytuno fe ti beth ti'n deud. Mae'r adeilad yn rhywbeth werth i weld. Would you recommend your friends or other people come here? Oh, certainly. Mae'n arbennig o dda ar gyfer pobl o tu allan hefyd. Oherwydd mae nhw, trwy weld beth sydd o gwmpas yr adeilad, mae nhw'n cael eu sylw cael eu tynnu at hanes Cymru a'r pobl sydd wedi gwneud cyfraniad i Gymru a'r modd mae Cymru wedi datblygu i democratiaeth i fod yn a'i senedd ei hun. Ac i'r plant. Mae'n diddorol iawn i'r plant hefyd.